Николай Доможаковтың адынаң Национальнай библиотека алыптығ нымах чылында хакас чонының пазылбин пӱткен чайаачызына чарыдылған ӧнетін кӧзідіг тимнеп салған. Ол хакас литературазының иң улуғ жанрын пурунғыдаң, хая тастардағы пічіктердең пасти амғы тусха читіре чоллазып, хысхаҷахти даа полза кӧзіт пирерге кӱстенген. Мында алыптығ нымахты істескен учёныйларның наука тоғыстарынаң танызарға чарир. Саблығ хайҷылар Семён Кадышевтің, Пётр Курбижековтың паза Пётр Трояковтың пазып, книга киптеен нымахтары чон хайиина сығарыл парғаннар. Оларны паза пасхазын чон хынып тыңнаҷаң. Амғы туста нымахтарны диск пастыра истер оңдай пар. Пу кӧзідіг хығырығҷыларның хайиин тартпин полбас. Хынған кізі кирек индені чир-суғ ӱгренҷең пӧлікте паза абонементте алып алар. Ол пу сылтағнаң позы пеер кил полбинчатхан кізее библиотека сайтынзар кіріп, алыптығ нымахтарны ибдең сығара хығырарға чарир. Пістің сайтта ідӧк пар электронная библиотекада хакас фольклоры чардығы. Анда аймах пасха пістің кӧзіттіл парған, цифраға айландырылған алыптығ нымахтар, чазағ хакас нымахтары, я, паза сӧспектер, сеспектер, материаллар пістің вот электронный библиотекада кӧп паза пай, паза алыптығ нымахтарның пасха ли, пасха даа темаларға пістің анда парлар цифраға айландырылған книгалар. Алыптығ нымахха чарыдылған чылда полған на чайаачы пірігіс аймах мероприятие иртірерге пӧгінче. Национальная библиотека аны пу кӧзідігнең азыбысты. Ол 5 мартха читіре тоғынар. Наталья Табакова, Евгений Чаптыков, хабарларға.